Mae'n rhawi ti beth bach. Beth yw hwnna? O, na fi tŵa lle dwi'n sy'n un beth yn ffa. Be fi'n neud maes bach? Siwr i chi de. Siwr i chi. Chi mo pwy fi? Fi yw Robert Recorde. Rob Rec, cofiwch. O ie. I fi'n enwog. Enwog iawn am sawl peth. Gachw fi gael gwared hwnna, miliad. O, rate, gadach chi fi weithio chi. Fi yw Robert Recorde, a fi'n enwog am lot o bethau. O, dw glei. I fi di sgwennu sawl llyfr yn amser i. Chi di darllen y lyfrau de? Pwy sydd wedi darllen y Ground of Art? Dim un o chi. Alright, sim ots. Wel, gadach chi fi weithio chi am y Ground of Art. Mae fe amdano'r symbolau yma fan hyn. Beth yw hwnna? Adio yw hwnna, da iawn chi. Beth yw hwn? Tynnu, ie. A beth yw hwnna fyna? Lliosi, a hwnna yw rhannu. Symbolau pa bwnc? Mathemateg, fi'n clywed chi'n gweud. Fi'n dwlu ar mathemateg, fi'n gweithio chi. O ie, a fi sgwennodd the Ground of Art amdano'r symbolau mathemategol yma. Ond i fi'n fwy a enwog am symbol arall. Wel, na i mewn i hwnna, nes ymlaen da chi. Reit, gadach fi weithio chi, mae llyfrau eraill wedi sgwennu, chos wedi sgwennu sawl llyfr, boes bach, no. Reit fi wedi sgwennu the Ground of Art, the Pathway to Knowledge. Pwy sydd darllen hwnna, de? Bob un o chi? Dim un o chi. Gret. Reit mae'r Pathway to Knowledge yn gret, fyd. Achos mae hwnna amdano y symbolau yma. Beth yw hwnna? Triongl, da iawn. Beth yw hwnna, de? Petrial, ie, da iawn. A beth yw hwnna, de? Diamwnt, ie, wir. Nawr te, maen nhw i gyd yn beth? Siapiau, da iawn. Nawr te, beth ych chi'n galw siapiau gyda llinellau syth fel y tri ma fan hyn? Beth chi'n galw nhw? Beth ych chi'n galw nhw, de? O, gadwch chi'n clyw i chi, mae da chi gyda pa? Dyma'n ffrindi, Polly. Helo! Dyma siapiau polygon. Polygon. Siapiau poly. Ti'n iawn, Polly? O, bydd e'n iawn, bydd e'n becso. Go boi, Polly. Na ni, reit de. So, siapiau polygon. A sgwennes i llyfr amdano siapiau polygon fyd. Wedi sgwennu llyfrau eraill fyd amdano. Ser, ping. Algebra, ping. Ie. A hyd yn oed, urin. Ie. Urin, neu wi. Chi wedi clywed am wi? Do fe? Dim yn Nintendo wi, byddwch bod yn ddwl. Nage. Ond wi, monsieur. O, ie. Ddim na beth yw hwn, cofiwch. O, mae dal yn gynnes, cofiwch. O ni. Falle da wi yw hwnna, cofiwch. A dim ots am hwnna nawr. Ewn ni mlaen. O, fi tu allan o syniad to. Dim ots. Reit fel o'n i'n gweud, Robert Recorde yn enw i, a dwi'n dwlu ar mathemateg a sgwennu llyfrau. Nawr te. Cefais i fy ngeni yn 1512. Nawr, pan o'n i yn ysgol, o'n i ddim yn defnyddio rhifau cyffredin, cofiwch. O, nagon. O'n i'n defnyddio rhifolion rhifeinig. Chi'n gwybod beth yw hwnna, de? Chi ddim. Gadwch chi weithio chi. Roman numerals. Iawn? Nawr te, oedd Roman numerals yn edrych tymed bach fel hyn. Chi'n gweld hwnna? Rhif 1 yw hwnna? Ie, na ni. A wedyn mae rhif 2 yn dod lan. 3, chi'n gweld y patrwm yn datblygu, yndych chi? A wedyn mae rhif 4. Nawr te, trwy'n mae'r fi yn dod ar ôl yr un na. Chi'n weld? A wedyn mae 5 yn meddwl taw fi. Dim fi fel y person, ond fi for victory. Ie. A wedyn mae'r i yn mynd ar ôl y fi i 6. Mae'r patrwm yn ymlaen 7 ag 8. A wedyn 9. A wedyn i rhif 10, chi'n gweld? Yr X-Factor. Ie, wir, yr X-Factor na. Nawr te. Cefais i fy ngeni, fel wedes i, yn 1512, yn ystod cyfnod y Tuduriaid, pan oedd Harri'r Seithfed yn frenin. Nawr te, yn ystod y cyfnod ma, o'n i'n defnyddio rhifolion rhifeinig. Ble yng Nghymru o'n i'n byw? Os rwy'n gwybod? Na, sneb yn gwybod hwn to. O, reit, wel, gadwch fi clyw i chi de. Defnyddiwch y rhif 10 yn rhifolion rhifeinig, a defnyddiwch y iaith Saesneg fyd, efo'r llythyren B. Felly 10, B. O, beth yw 10 by? Sym lle o'n nhw 10 by i gael. Os ma na, os wedwch chi yn Saesneg, gwedwch chi yn Saesneg, 10 by, 10 B. Ie, 10 B bys bach. Ie, dinbych y pysgod. Shark! Ie, wir. Nawr te, o'n i yn mynd i ysgol yn dinbych y pysgod, a wedyn nes i brif ysgol yn Rhydychen. Gyda lot o bobl posh arall, do. A chi'n gwybod beth o'n i'n neud mathemateg mewn hwnna? A wedyn nes i'n meddygeth, achos o'n i moyn bod yn doctor. Doctor, a ges i swydd. I brenin y cyfnod hwnnw, sef Edward y Chweched. Na ni, dyma fe Edward fan hyn. A o'n i'n gweithio fel meddyg i Edward y Chweched. Oedden wir. Good boy, Edward. Nawr, oedd e'n licio mathemateg, cofiwch, oedd. Felly, o'n i'n edrych ar ôl, os oedd e'n cael dolir neu, oedd eisiau moddio arno fe, ond o'n i hefyd yn neud posau mathemategol gyda Edward. A dyma un i chi nawr. Nethon ni'n neud hwn lan. Enw yw Post Jane Seymour. A byddai nôl nawr gyda'r post i chi. O, aros hwnna, Edward, boi. Woo!
Siwr i chi, fi'n ôl de. Nawr te, mae da fi pos mathemategol fan hyn i chi, o os glei. Nawr te, pos Jane Seymour yw. Chi'n gwybod pwy yw Jane Seymour? Chi ddim? Gadwch fi weithio chi. Jane Seymour, fel chi'n gallu gweld, fan hyn, yw mam Edward y Chweched. Hello mam. Hi oedd mam Edward y Chweched. A oedd hi'n dwlu ar siopa. Oedd glei. Nawr te, dewch ni gael gweud beth yw'r pos, ydych chi. Pos Jane Seymour. Mae Edward y Chweched wedi prynu 2 het a 3 sgarff i'w fam Jane Seymour. Mae hi eisiau mynd i lot o byrtion, ond dwi ddim am cael ei gweld yn yr un cyfuniad o hat a sgarff ddwywaith. A'r cwestiwn yw, y pos yw, sawl parti gallith Jane Seymour fynd iddi heb wisgo'r un het a sgarff ddwywaith. Felly dwi ddim yn gallu gwisgo un o'r hetiau na'r sgarffiau ddwywaith gyda'i gilydd. Nagyn. Mae eisiau cyfuniadau gwahanol yn dos. Swir. Felly, dewch ni o gweld beth sydd gyda ni yn y bocs fan hyn de. Wel, mae 2 het yn ni, glywon ni'n ando fe. Felly mae 1 gwyrdd a 1 coch dyn ni. Neis, A wedyn mae hefyd 3 sgarff dyn ni. Reit. Mae 1 coch, gwyn a gwyrdd. Hwna'n atgoffa fi o rhywbeth arall. Sim ots. Coch, gwyn a gwyrdd. Na ni, neis. Nawr te, beth os gym ni rhyw gyfyniad fel hyn de? Fi'n rhoi hwnna arno fel la. Fi'n rhoi hwnna arno fel la. Fi'n rhoi het bach arall arno fel la. Fi'n rhoi hwnna arno fel la. Am ddim, rhoi hwnna arno fyd. Be chi'n meddwl de? Na? Wrth gwrs, dim ond 1 het a 1 sgarff ar y tro. Cyfuniad o hat a sgarff. Iawn. Felly, sy'n trefen. Mae hwn yn aniben. Aniben bost. Reit e. Dach ni, nawn ni dynnu rhain off, nawn ni ddechrau to. Gyda 1 het. Chi'n mwyn beth? Mae het goch dy fi arno, dos e? Nes i gadw hwnna arno. A 1 sgarff. Sef sgarff wen. Chi'n weld? Felly, dyna 1 cyfuniad i chi fyna. Sgarff wen, het goch. Pam deall? Gret. Nawr, mae eisiau cyfuniad arall yno ni. Felly fe gadwai'r het goch, ond dynau'r sgarff wen. A i fi'n mynd i roi'r sgarff goch arno. Fel mae'r Sais yn gweud, colour coordination, cofiwch. Nes, ffasiwn yw na wes. Yna ni, roi hwnna arno fel la, a mae hwnna'n gyfuniad arall. 2 gyfuniad yna ni. Reit, tynnu'r sgarff na, cadw'r het goch, ac yn adio, neu chwynegu, sgarff werdd nawr. Neis! Nawr te. Faint o gyfuniadau hwnna, boes bach? Fi'n clywed chi'n gweud 3. Da iawn, chi'n hollol gywir. Felly, fi'n credu bod ni'n defnyddio bob sgarff o dyn. Felly, os yna gyfuniad arall gallwn ni gael dar het goch ma. Nagos. Felly, bant ar het goch, a mlaen ar het werdd. Chi'n weld? Fyla. Neis, ynddo fe. A rodau sgarff mlaen nawr. I fynd â fe. Cyfuniad, wrth gwrs. Werdd. Colour coordination, to. Lico hwnna. Cyfle threni. Neis. A wedyn, hwnna'n 4 cyfuniad. Beth am rhyw hat gwyrdd da sgarff goch de? Na ni, mae hwnna'n gyfuniad arall yn dwi. Na 5 de. Gwych, os na unrhyw gyfuniad arall i gael. So'n credu bod e, os e? Ma na. Wrth gwrs. Sgarff wen. Chi'n iawn. Dyna ni. A mae sgarff wen dyn ni arno fel la. Na ni. Gret. Chi'n weld? A mae hwnna'n smart iawn, dwi. A wedyn allwch chi gerdded lawr yr cerddediad cath. The catwalk, cofiwch. Nes i hwnna lan i chi nawr. Gwych. A faint o gyfuniadau sydd â ni fyna? 6. Na ni, 6 cyfuniad gwahanol gyda sgarff a hatau gwahanol. Nawr te, so chi'n gallu cael unrhyw gyfuniad arall. A chi'n achos bod trefen da ni, a bod ni y gyd ar y bwrdd gwyn fan hyn tu ôl i ni, achos bod ni'n gallu gweld popeth yn eglur, chi'n gallu gweithio allan y mathemateg yn iawn, a chi'n gallu gweld pwy gyfuniadau sydd â chi. Gwych, ac a chydig bach o hwyl yn gwisgo lan fyd. Gret! Wel, na ni de! Dyna diwedd ar post Jane Seymour, achos ni wedi cael 6 cyfuniad a ni wedi gweithio fe allan yn iawn. Da iawn wir! 6 yw'r ateb cywir. Da iawn chi! Chi'n mwyn beth? Mae'n amser am post arall. Roswch fyna! Hei! Sŵr i chi de, Rob Rex yma to. A drwchwch, wy wedi trefnu pos arall ar eich cyfer chi. Do wir. Nawr te, yn anffodus, fe nath Edward y Chweched farw o TB do drio bendith arno fe. A wedyn, oherwydd ni, oedd rhaid fi fynd i weithio
I Brenhines Mari'r cynta. Oedd hi ddim yn fenyw neis iawn o gwbl. Na, a chi weld, oedd hi'n Gatholig, a o'n i'n Protestant, a oedd hi'n gwario lot o amser i'n lladd Protestaniaid fel fi. Felly pan o'n i'n gweithio i Brenhines Mari'r cynta, o'n i'n ofalus iawn yn mynd i weithio tu allan yr anifeiliaid, chymod, yn yr ceffylau yn enwedig. Ond oedd Brenhines Mari'r cynta, oedd hi'n dwlu ar ei cheffylau hi, felly oedd hi mas da fi trwy'r amser. I gadw ddi'n apus, greus I pos mathemategol iddi amdano'r ceffyl, y ceffyl sychedig. A dyma fe I chi fan hyn. Reit dewch i ni gael gweld beth yw'r pos ma. Pos, y ceffyl sychedig. Mae ceffyl Brenhines Mari'r cyntaf yn sychedig iawn. Mae rhaid iddo gael 4 litr o ddŵr yn union. Yn onion. Os geith y ceffyl lain y 4 litr, yna bydd e'n methu tynnu cerbyd y Frenhines. Os geith y ceffyl fwy na 4 litr, bydd y ceffyl yn mynd am bipi yn bob man. Chyfi! Nawr te, sut mae darganfod 4 litr o ddŵr yn union gyda jwg 3 litr a jwg 5 litr yn unig I helpu chi? Reit. Trafodwch, mae fe'n gweud yn cromfachau. Wel, gewn ni gael gweld nawr. Nawr te, mae gyda fi jwg 5 litr, a mae da fi jwg 3 litr. Mae 2 fowlen llawn dŵr da fi fan hyn, felly dewch i ni gael dechrau arni de. Nawr, ydw I yn mynd I ffeindio 4 litr o ddŵr mewn jwg 3 litr, neu mewn jwg 5 litr? Wel, so 4 yn mynd mewn I 3 yw e. Felly ddechreuai wrth allwys y dŵr o'r bowlen mewn i'r jwg 5 litr. Dewch i ni trio hwnna yn gyntaf. Reit, ofalus nawr, achos I ni ddim moyn neud llanast yma. Mae bach o lanast, beth ych becso? Blneia I elan. Ofalus. Nawr te, fel allwch chi weld, dwi wedi rhoi llinell D o amgylch y jwg I ddangos le mae 5 litr yn union. Ach, yn gynt, dyma ni, neu fyddwn ni ma trwy'r dydd. A ni. Dim cweit yn 5 litr, felly mae eisiau bach mwy o ddŵr o'r bowlen yma. A nawr mae yn union 5 litr. Reit, ond mae angen 4 litr arno ni. Beth yw'n mynd I wneud nawr, debres bach? Os rwy'n gyda rhyw gynnig I fi? Wel, beth os, newn ni dywall y 5 mewn i'r 3? Faint bydd hwnna'n gadael? Allwys 5 mewn i'r 3? Tynnwch 3 allan o 5, faint mae hwnna'n gadael gyda chi yn y jwg 5 litr? 2 litr o ddŵr. Felly mae 2 dyn ni mewn fan hyn, a mae dyn ni 3 fan hyn. Nawr, os bydden ni'n gallu dyblu hwnna, so ni'n gallu gwneud yn union yr un peth eto, bydde gyda ni 4 yn bydde. Bydde ni 2 fan hyn, a bydde ni'n gwneud eto, bydde 4, bydde ni 2 a 2 yw 4. Ond siwt allwn ni'n gwneud na? Wel, wedai'r beth ni'n gwneud, I ni'n mynd I allwys y jwg 3 allan o'r ffordd. Achos does dim eisiau hwnna arno ni, mae eisiau ni gadw y 2 litr, ond cael gwared o'r 3. Iawn? Felly, wy'n mi allwys hwnna nôl mewn i'r fowlen fel hyn. Sim ot pain, rhaid bach mewn fyna fyd. A ni'n rhannu Mae'n rhannu'n bwysig. A ni. A nawr mae dyn ni 2 fan hyn. Nawr fi eisiau cadw hwn, felly rwy'n mynd I roi hwnna mewn fyna. Gadw A I ni'n mynd I ddechrau o'r dechrau to. Achos os newn ni'r un peth eto, byddwn ni'n gwybod bydd ni 4 litr. Felly mae dyn ni 2 mewn fyna yn saff, a nawr mae dyn ni moyn llanw hwn y 5. Dyma ni. Fela. Rwy hwnna mas o ffordd neu bach o lein ni. A nawr ni'n tywall hwn I greu 5. Mae eisiau 5 yn union arno ni. Ara bach nawr. Ara bach, Rob Recbai. Neis. Nawr te, mae gyda ni nawr 5 litr o ddŵr yn union fyna, a mae dyn ni 2 litr o ddŵr yn union yn y jwg 3. Os na fodd o gael 4 litr o ddŵr yn union, beth ych chi'n meddwl? Be? Tywall? Hwna I gyd nôl mewn i'r bowlen to? Na, dim hwnna yw'r ateb. Mae rhywbeth allwn ni'n gwneud. Un cam arall sy'n eisiau. Pwy sy'n gwybod yw'r ateb? Aroswch, mae'n ffrind i'r ceffyl yn gwybod. Helo, ceffyl. Ie. Ti'n hollol gywir! Geniws.
O'r ceffil yma'n geniws. Reit, dyma ni, fe drio ni hwn. I ni'n mynd o wallt 1 litr yn union allan o'r 5. Nawr chi'n meddwl, siwt wyt ti'n neud yn union? Wel, mae angen 1 litr yn union ar y jog yma i gyrraedd 3, achos mae 2 sydd yna ar y fon. Ni'n gwybod o 2 sydd yna, dyn ni, o tro diwetha. Felly ni'n tywall 1 yn union mewn i'r jog 3 litr, a os ych chi'n tynnu 1 allan o 5, faint mae hwnna'n gadael chi gyda? Sawl litr yn union sydd mewn yn y jog hyn? 4, ynddo fe? Achos chi'n tynnu 1 allan o 5, mae'n gadael chi da 4, a dyna beth yw'r ateb cywir. Chi'n gweld? A ni wedi gweithio fe mas gyda jog 3 litr a jog 5 litr. A nawr byddwch chi'n gweld bod ceffil sydd yn geniws. Wel, sychedig ti hwnt. Na ti, mewn y tir 4 litr. Nee! Na ge, ceffil yw ti. Nee! Wel, da iawn ceffil. Ti wedi cael e'n gywir. Da iawn i chi. Mlaen i'r post nesa! Sori, Rob Rec eto. Trw hyn, mae post bach arall da fi. O, swir. Is i weld yn ffrind yn y carchar. Ffarmwr oedd e. A oedd wedi mynd i'r carchar drian a fe. Felly, o'n i'n meddwl, na i godi ysbrydau gyda post mathemategol amdano defaid a ieir. Wel, ffarmwr yw enw fe. Na ni. A dyma'r post i chi fan hyn. Mae ffarmwr yn mynd â defaid a ieir i'r farchnad i gael ei gwerthu. Yn y cert, mae'n cyfri 20 pen a 48 coes. Sawl iar a sawl dafad sydd gan y ffarmwr yn y cert. Gofnau eto i chi. Sawl iar a sawl dafad sydd gan y ffarmwr yn y cert. O, mwyn ni'n eich caled, nhw e? Chi'n mwyn beth? Fi'n credu bydd eisiau bwrdd gwyn arna i helpu fi fan hyn. Aroswch fyna, miliad. Dyma ni. Gwych. Dyma ni. Pos, defaid a'r ieir. Gwych. Nawr te. Mae dyn ni ieir fan hyn, mae defaid dyn ni fan hyn. Mae dyn ni pennau a mae coesau dyn ni. Ond sawl pen oedd e'n gweud yn y pos? Chi'n cofio? Weda wrthych chi. 20, ie. 20 pen. Felly, 20 yn mynd fyna. A sawl coes oedd na? 50? Nag e ddim, bach yn llai. Ie, 48 coes. Felly, mae hwnna'n mynd fyna. Mae rhaid i'r atebion a'r gwaelod fan hyn, wastad, dod yn gyfanswm i'r rhifau yma fan hyn. Mae rhaid i hwnna fod yn 20, a mae rhaid i hwnna fod yn 48. Felly, dewch ni gael rhoi linell fyna. Felly, sawl iar yn ei ddechrau gyda. Be chi'n meddwl? 10? Driwn ni 10 i ddechrau. Ie? Rannu. A wedyn faint o ddefed? Wel, 10 adio beth sy'n ei 20? 10. Felly 10 adio 10 yn ei 20. A mae hwnna'n gywir. Felly, na chi, 20. Ni ar y ffordd, boes. A mae hwnna'n lluosi gyda nifer y coesau. Nawr te, siwt ni'n gweithio mas nifer y coesau de? Wel, mae ieir a defed yn wahanol, ydyn nhw. Pam? Wel, mae gyda iar, 2 o goesau. Mae da defaid, 3. Nag ys ddim, 4. Dyma ni. Mae eisiau fi fynd ar ffarm. Na ni, 10 lluosi beth? 2 wedi si. A 10 lluosi beth fan hyn? 4. Na ni, yn hafal i'r ateb. Dyna ni. Gwych. Felly, mathemateg. Table. Chi'n gwybod eich table? Gobeithio bod chi. 10 lluosi 2 yw beth? 20. 2 am chi. 10 lluosi 4 yw beth? Ie, 40. 2 am chi. Nawr, i ni'n adio 20, adio 40. A mae hwnna yn faint? 60. Da iawn. O, na. Dwi'n ddim yn gywir, yw e? Achos, ie, mae 20 yn gywir, mae 20 yn gywir, 20 pen, ond mae'r nifer y coesau yn anghywir. I chdi ni moyn lot llai na 60. Felly, gewn ni wared o hwn, gewn ni wared o rhain, ond ni'n mynd i gorfod newid y nifer o ieir a defaid. Iawn? Reit. Pwy sy'n rhoi cynnig arni? Rwy'n? Be chi'n weid? 17. Neis. 17 iar neu dafad? Iar. Iawn. Driwn 17 de. Na ni, 17. A faint o ddefed? 17 adio beth sy'n ei 20 pen? Ie, 3. Na ni. Felly 17 lluosi 2. Mae'n eitha caled, nhw e. Ie, chi'n iawn, 34. A beth yw 3 lluosi 4? O, triwn ni efe, tabl 4. 1, 4, 4, 2, 4, 8, 3, 4, 12. Ie. Na ni. Felly nawr ni'n adio 34 a 12. 4 adio 2 yw 6. 3 adio 1 yw 4. Ydyn ni'n gywir fyna?
Na, ni ddim yn gywir to. Ond ni'n agos, mae fe'n agos iawn. Reit, byddwn ni drial eto de. 3 tro i Gymro, oedden ni'n gweud. Falle gewn ni yn gywir tro hyn. Gobeithio gewn ni. Reit. Pwy sy'n moyn cynnig am ni? Beth ydych chi? 16. Dafad yn y iar? Iawn. 16 iar tro yma. Felly, sawl dafad byddai gyda ni. 16 adio beth sy'n neud 20 pen? 4, 16 adio 4 neu 20. Iawn, hyd yn hyn. 16 llosi 2. Beth yw hwnna de? 32. Gwych. A beth yw 4 llosi 4? 1, 4, 4. 2, 4, 8. 3, 4, 12. 4, 4, 16. Da iawn. Felly, ni nawr yn ni goffa adio hwnna'n. 6 adio 2 yw 8. 3 adio 1 yw 4. I ni'n gywir! A na ni! I ni wedi datrys pos y defaid a'r ieir. Gwych, ynddo fe? 16 iar a 4 dafad oedd yn y cert. Da iawn, wir. Gwych. Ys o'r rydyn de? Rob Rex yma. Nawr, gadwch fi gadarnhau'r ateb i'r post wetha na i chi. Oedd na 16 o ieir a 4 dafad yn y cert. Dyna beth oedd yr ateb cywir. Da iawn chi. Nawr te, ydych chi'n cofio fi'n gofyn i chi beth oedd Robert Recorde fwyaf enwog amdano? Chi'n cofio? Wel, mathemateg, sgwennu llyfrau, ond o'n i'n fwyaf enwog am ddyfeisio yr arwyddhafal, neu cyfanswm byddai'r rhai o chi'n gweud. Fi Robert Recorde o ddim bych y pysgod nath ddyfeisio yr arwyddhafal. Felly, os allai i effeithio'r byd, fel i fi di wneud, gallwch chi fyd. Wir, ewch a hwnna da chi. Hwyl war y metro! Hwyl fi chi, Robert Recorde, goodbye!